ꯅꯪꯁꯦ ꯂꯋꯥꯏꯅꯤ ꯊꯋꯥꯏꯅꯤ यारे कोयरमो यारे कोयरमो यारे हैप्पी बर्थडे नते नि मास्की मियोइबा हाइबसी कनानासु तंबा ngamba nate ngasi nangi miluda mahakpu kainabagi senthariba pirangdo mahakpu thamoi sengna nungsijarubogi mahakki mafamda tamjaba khudolni khandokpiyu nangi awabana tawdu uraga mahakna kalak penna noknaramgani mahakna nangi pirangdo uraga pongjiramgani adubu nangi su awabagi pankhaina loikhraga nangi momon nokpa mitkuptuna laklaba matamda ngasi pongjaramba nokjaramba mahakto thamoida chaina kaya fangkhini nangi magun matamda da mahakna soidana khanglakhini manakta leiringai thausadaba lapthokhrabada pamurak pahaiba semioibagi machatni tinwa thaduna wakhan khan thau bana achumba khongthangni anauba sahisina lakpada apam nungsi baithungna duna hena aphaba punsi ama pina biba oirasanu awaba polum kaya ga loinana hingliba kaya gi anauba asa amaga loinana nungaiba punsi ama pina biba oirasanu aduga awana phangdriba kaya gi punsi basu hena mara setpa punsi ama pina biba oirasanu matamsigi awaba khangdraba suningbagi wakhal lepkhraba kangleichan hasing adongi imana chakhum mai muttanaba sura ba saraba kalengi maisarakta saram thaklam khangdana leliba punsi marensi ubiba chungani adomna phamungda hiptuna game sanaringai urumda phamduna wathi suringai phijol nana sechillaga koichatlingai adongi imadi lobukta chara helaga nangbu chara hendana hotnari haibasisu kaudaba chungani adomna isagi nungsiba kauthoktuna ahenba nupi koiringai mobile da pakhang saringai bendar da yurem thaklingai juar sanaduna numit taba ngairingai pandukan mamangda gapthi saringai saraba kalengi nungsasida adomgi nupidi machagi amadi nangi chara hendanaba lambigi sidaida la mathakta ahappa chakom khara chajaraga puksak tali haibasi ningsingbiyu pangan kallaba nangi nanakta leijeraga nungaijagani khanna lakhiba mahaki punsibusu miding changbiyu machanupa chawraga nungaijerani khanjana hingjariba imana leliba punsi marin simikup amatang oirabasu yanglamba chungani video sing bibagidamakta mayam pumnampu amka na thagatpa pongtoksari nungairaba wari amadi anauba update kidamakta nungsibiduna channel asu subscribe to biramu. Thank you so much.